Пурте пӗлетпӗр, тури чӑвашсемпе анатрисен калаҫӑвӗ пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Чылай чухне пӗр районта пурӑнакансем те тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ. Калӑпӑр, Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче урӑх ниҫта та усӑ курман сӑмахсем пур. Вырӑнти чӗлхепе калаҫу уйрӑмлӑхӗсене тӗпчеме Питӗрти чӗлхеҫӗсемпе филологсем килсе ҫитрӗҫ. Скажите, пожалуйста, как говорят у вас слово пруд? Пӳ. Пӳ, пӗчӗк, тёрт, тӗрӗнчӗк, мӑнтра. Ҫак сӑмахсене илтнӗ-и эсир? 16-мӗш ӗмӗрте йӗркеленӗ Пушкӑрт ялӗнчи калаҫу яланах вирьялсемпе анатри чӑвашсенчен уйрӑлса тӑнӑ. 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кунта Николай Ашмарин пултаруллӑ чӗлхеҫӗ 10 кун пурӑннӑ. Хӑйӗн 17 томлӑ словарьне те пушкӑрт калаҫӑвӗн сӑмахӗсене кӗртсе хӑварнӑ. Халӗ ку тӑрӑха Питӗрти лингвистика тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле пулас филологсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем ял ҫыннисен калаҫӑвне диктофон ҫине ҫырса илеҫҫӗ, латин саспаллисемпе фонетика тишкерӗвне тӑваҫҫӗ тата кӗске калавсем куҫараҫҫӗ. Апла пулсассӑн ку Ашмарин ӗҫне паянхи кун та 100 ҫул иртнӗ пулин те чӗлхеҫӗсем тӗпчеҫҫӗ. Мускавран та пирӗн яла темиҫе хут килсе пирӗн калаҫӑва тӗпченӗ. Санкт-Петербург хулинчи лингвистсем те килсе тӗпчеме кӑмӑл туни пире, паллах, питӗ савӑнтарать. Питӗ ӗҫчен студентсем, ертӳҫӗсем пирӗн тӑрӑха килнӗ. Вӗсем халӑхсемпе, ял халӑхӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Раҫҫей академи наукин Питӗрти лингвистика тӗпчев институчӗ 16 ҫул ҫӗршыври наци чӗлхисене тӗпчет. Студентсене практикӑна илсе тухас тесе ҫеҫ мар, вырӑнти халӑха тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне аса илтерме тӑрӑшать. Анастасия Сторожева чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхинчен куҫнӑ сӑмахсене тӗпчет. Статья е тӗпчев ӗҫне ҫырма, конференцире хутшӑнма материал пухнӑ вӑл. Глаголы в основном заимствуются. Чӑваш чӗлхине глаголсем ытларах чухне вырӑс чӗлхинчен тӑвать сӑмахпа кӗреҫҫӗ. Калӑпӑр, Пушкӑрт таврашӗнче пурӑнакан чӑвашсем йӗрке тӑват е тата йӗрке тап тесе хыттӑн калаҫҫӗ. Тата ҫакна асӑрхарӑм, вырӑс тата чӑваш чӗлхисене танлаштарас пулсан чӑвашлинче паллӑ ячӗсен сӑмах вӗҫӗсем пачах улшӑнмаҫҫӗ. Пушкӑртсем усӑ куракан сӑмахсем литература йӗркипе пӗр килмеҫҫӗ. Каяпӑр, килепӑр, ҫепӗр, чопапӑр. Глаголсене илсен ҫеҫ пысӑк уйрӑмлӑх курӑнать. Малтан вӗренсеччӗ университетра. Пӗрремӗш курсра мана ӑнланмастчӗҫ. Мӗнле калаҫатӑн тесе ыйтатчӗҫ. Эп калап, чӑвашлах калаҫатпӑр. Ӑҫтан тетчӗ? Пушкӑртран. Пушкӑртран тесен вӗсем Башкиринчен тесе шутлатчӗҫ. А эсир Башкиринчен тетчӗ те. Ҫук тетпӗр, Башкиринчен мар, Пушкӑрт ялӗнчен тетпӗр. Пушкӑрт ялӗнчи диалект ҫавнашкал. Ман тӑватӑ мӑнук. Эп килсен вӗсене чӑвашла вӗрентме тӑрӑшап, чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр тесе. Тӗпчев ирттерекенсене шкул ачисем ял тӑрӑх экскурсие илсе кайрӗҫ. Пушкӑрт ял ячӗпе ҫыхӑннӑ юмах-халапсем кунти паллӑ ҫынсемпе вырӑнти историпе те паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.